Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Eqqumiittorujummik inissimavunga qulleqannginnamut taartorujussuarmi. Ippassaq X Factor isiginnaarlugu Demi Lovatomik assut nuannarilerlugu immiukkusuummerpara. Qalipaataa eqqumiittorujuupput ima qulleqannginnamut pitsaasumik, kisianni qanoq inissinnissaa takutissavara. Soqutiginnikkuit takanna. Aallaqqaammut atussuat ima Color Tattoo qernertoq. Qernertuusussaagami isikkoq. Taava taassuma kingorna Rimmel qernertoq tigussuat. Taava E55 atorlugu qernertoq ikkussuutissuat. Demi Lovato isaa uannit allaanerujussuummat, uanga unartara ammalornerugami, Demi unartaa portunerugami, taamaammat qernertorlernerulaarpara uani. Demi isaatut assingungajakkuit uattoqqissaaq una qalipaat ikkussuuttariaqanngilaq. Taava qernernera naammagilerukku ima E40 atorlugu akulerutissuat. Taava Naked 2-minngaanniit Tease atorlugu immaqalaqqeqqinnaannguaq overgangia sakkukillisassuara una qalipaat atorlugu. Qernernera allanngortinnianngilara. Takusinnaasassitut uani qernerpallaaq assanni qernernera ilanngalaarnikuuara, aaqqissuara qernernera taava. Qernertumut atuutillattaavara una børste. Takusinnaasassitut qalluma illuat silinnerujussuuvoq, Demi silinnerujussuarmik imaattortaramiuk. Taava qernersaqqilaarpara manna. Taava E20 atorlugu qalipaammik tassunga isippaa taanna ingerlatilissuat. Taava taamaasereeruit streg qernertoq isip ataanut, isip ataanut qanoq taasarpaat. Taavalu qulaatigut. Taavalu una. Taamaasereeruit una atoqqillugu. Taava massakkut qallukka silinninngussavakka nalinginnaasumik. Taartorujuit atorpakka massakkut uku akuleriisillugit. Taava streg ima sukkulaajusaq atorlugu immaqalaqqinnaannguaq attullattaallugu. Taava qaqortoq atorlugu. Taava massakkut streg qaqortoq atorlugu qaammarsalaassuara, qillertunut atuinngivippunga. Taava qimeriaasat ikkutereerukkit ima streg, imatut isikkulik. Taava imaattulaassavarput. Naaqernereeraluaqisoq. Definererluarnissaa pingaaruteqarami. Taava siggut aappaluartumik qalipassuakka, una Rimmeliminngaanneerpoq. Ja, taamatut isikkoqarpoq, qujanaq isiginnaarsinnaagavit, takoqqiliivippugut. Bye.